Motiba mu tobutke. Tini pagamalusko litasitor prayu luisija sabota politisinui la so porque yo ata sue patabo yo patai puero ta siblike nalo na me pagsape yo apa sopa ni tekwa topa na pena sopa na sue pa na liu pa tani ora ta kota ke ta kota go ta puedo kelido do ta tamu te late pa ama lo masakine na sopa do Paleba puedo tatikuta kuda tablito kepo maluk saya klikuta kesaya kuda pa nelupa tulupa pita na kelap sibikina tele na puasyu krimi kula pa yuagu amin. Li tasita prayu luisija lenya tablo pamalu nili pamatagi mo puadi meda lapo hunyo du sopa du tiplota Pueta la takapo ini lo wena ni miena le akobione ni sopa sociolomo no Solomon marries to Egyptian princess no akobione sopa sociolomo atadu tidu plota udo tala takapo udo akobione ni ta kaya te pa le aludo puedo akozani do Because tamu isu kriane te le mutinini ne away ne kodo ta tita plo amu do pakanu lo basu ta tita plo amu pui ne la away ne da me tasita pra you Lucia away ne mera misia ayua pasopa kila du lo ako biane away udo ta tota lu do away mane pago mu no kutani ani do sopa ni bata de akopione ni no pamu do we do te do ploza puero tatu kuta kune lo kuzani do pata umu pune ni akopione kaba kasayo ata do pagado te do ploba sa do kasayo no ta upu ta do te do ploza meta meta wita kweta te yu ini lo do tablonya yone ni pama lozaku one ni pama tagi mo pwa ni me da yua pasu no to sopa pamu womu petro yua ini lo akopiani yua alo pasu yua no to no yua mi sopa do wene ni akopiani ni pwa womu no pamu pwa womu jane Sipitra ke kesa yua ini lo. Ako bione ni sopa ni kabau do momu. Ale sopa ni ko do bau do ano pamu. Sopa ni kabau do atake atakita la sukumo la kapo. Do ako bione ni kabau do tadu tidu plota le udo la kapo do pa womu sene ni ko do tasitapre malama kapo ini lo. Tamaluta te mene si te yuala hunyo du awayone de baba si te yuala kapo yua kuhinyo du lo awe di sopa udo ala kapo kuhinyo tu ne lo pasu no tu susu u alo pasu do no tu ni kuwe asu su kaka ini lo awayone me sabute padile lo Yata potole tangi temi si te malapo sopa lo nakina lani panyo putake lo kutina da le nakidu lo no moto nyoto do ta do naku kanyo tamita to wene sopa no lo pasu yo udo susu kakana no to sopa mita to no to lo okobyo sopa udo sukmo udo lakapo tunya kasayua udo notu udo sukmo lakapo ni lo kuta pa site yo lakapo kuginyo lo besu notu no le uwe susu kaka ini lo we tamalu telo kopyo ni di solo sopa bomu udo sukmo lakapo akapione ni ano to kasayua udo sukmo lo to susu lo tamalu chimitimione sopa etamita to kopo pamu puita nyolo
sopale udota etamita to inene patibo kopo do no pamu ne no patibo kopo masadi no pamu so ne do awete tu pita nyo dogana pomu te do kwa dogana no tapino no pagu mi do na pa hitike sopa kabata le na khina la agedi aweda me na kasalo buto bato te do so pomu odo akopa tu to le pago mu klani ka khibabli le na me nya lo ko bio ni ko do ku to khila solo so pane no awe yo ne me tamalu chilo tamalu ta ne pamu khila ku to tu go mu patre no poeta khune lo do di solo so pa udo la kapo udo su kamo no udo ko bio ni atu ni do no pa musiko ni udo khila no aweda kueto wedo so tu no akobio ne so pa phomu udo tala po kele pulo kuso kleklo ta le lu tu lo do ta so pa su udo kuto ki khila akobio ne so pa kuto le udo la kapo kwa ki kwa khita no pamu kuto le udo tu mo te pa away ne me no kopyo tamane ta khita la do tabita puta so walo do le ta tipita nyo kheni su sopa anu pulo akuta ne we me ta tita plo le akopyo le puedo ta khita la ta ku opwe ta tu ta to do akopyo ne ta so wa te pa ne lo akuta do patao mu pu kopyo ne Bamuto mato kasaywa pasane pasale kasaywa oile tamita kalo ba mutinine odo blue pota so pako ba kido pakasaywa lo tu lo yo odo talata kapo taleta pue do tatuta to do tatukuta kuta sitop traine lo mosa suike pue ko dikono adeke kiwa tasue Pasosia patai puero ta sibli kena ne agedi na me pagasa pa yo pa so palo na so pa na so ye pa na me pati pa ko lo do tablo ko se ko ne me pagasa pa yo pa so pale miteni ne pe ke o ba do na le ta pue tu yo pu se ko lo do pa sibli kena to ne so ke pa di to pete to ta o mu ye ta lo tu lo yo ta le ta pue ta khi ta la do ta ata kuta po pu ke la we ma se do sui pa le krisa mi ko ke pa yo age amen